Bonjour tout le monde, ici Scooby-Doo 924 et je vais vous lire L'arbre de Tata de Yu Lingong, désolé si je prononce mal, et Zhao. L'arbre de Tata, Yu Lingong Zhao. Je me souviens bien du printemps de l'année de mes 6 ans. Une violente tempête avait ravagé notre village. En attendant la reconstruction de notre maison, papa et maman m'installèrent chez Tata, qui habitait le bourg. Je l'appelais Tata, mais en réalité c'était la tante de papa. Elle était très vieille, mais elle insistait pour que je l'appelle Tata. Elle n'aimait pas vieillir. Tata ne s'est jamais mariée, mais ce qui m'a encore plus marqué chez elle, ce sont ses fausses dents. Chaque fois que je la voyais les chausser devant la glace, je n'avais qu'une envie: fuir. Un jour, je lui ai demandé: si tu avais gardé tes vraies dents, quelqu'un t'aurait épousé. Tu ne crois pas? Tata prit son temps pour finir de fixer son dentier, avant de me rétorquer: ce ne sont pas les dents qui te manquent à toi. Pourtant, tu n'es pas mariée. Je lui ai répondu par une grimace, mais ça m'a fait bien rire. Le mur de la salle à manger s'était couvert de photos. Une jeune femme apparaissait plusieurs fois. Au début, je ne l'ai pas reconnue. C'était Tata quand elle était jeune. Tata lisait et voyageait beaucoup. Comme toutes les filles de son âge, elle a fait des tas de choses passionnantes. Elle a chanté dans une chorale, a manifesté et allé à la plage. Elle a aussi fait des choses défendues, comme voler du maïs, se bagarrer ou fumer en cachette. Elle a connu le bonheur et des peines. Elle a connu le bonheur et des peines. Il y a peu de choses auxquelles Tata tenait, à part plaisanter avec moi. Elle aimait aller dans le petit jardin au bout de la rue. Elle pouvait y passer des après-midi entiers. Assise sur un banc sans parler à personne. C'est peut-être ce qui arrive quand on vieillit. Elle s'asseyait toujours sur le même banc, sous le sophora. Selon Tata, cet arbre était déjà là quand elle était enfant. À cette époque, il occupait le milieu d'un grand parc. Depuis, les pelouses ont rétréci, les parterres de fleurs ont disparu et des maisons ont poussé à leur place. Pendant les beaux jours d'été, je venais avec Tata m'installer sous l'arbre à ses côtés. Mais lorsque les après-midi s'étirèrent en longueur, j'étais vite à bout de patience. Un jour, j'ai crié comme ça: cet arbre est vieux et moche. Comme Tata ne réagissait pas, j'ai recommencé: un arbre pareil, je peux en trouver 100 d'un coup. Regarde là et là. Je courais entre les arbres alentours à en perdre le souffle et en faisant des culbutes. Tata m'a laissé faire jusqu'à ce que je m'affale par terre, complètement épuisée. Alors, se tournant enfin vers moi, elle m'a appelé, un petit sourire en coin: viens voir. Tata s'est approchée de son arbre, se baissant un peu, a doucement caressé le tronc du bout des doigts. Un vent léger soufflait un coin de son châle rouge grenade.
Intriguée, je me suis avancée pour m'accroupir à côté d'elle. Là, dans un creux de la vieille écorce rugueuse, j'ai découvert quelques entailles à peine visibles. « Qu'est-ce que c'est ?» ai-je demandé. « Un garçon et une fille. » Tata mit longtemps le dessin de ses doigts. « C'est toi qui l'as gravé ?»« Nous. »« Qui nous ? Quand ? Pourquoi je ne le savais pas ?» Tata touchait encore et encore les figures gravées sur son arbre, mais elle ne me répondait plus. « Dis-moi, Tata, il était beau ton amoureux ?» Chut, fit Tata en posant son index sur mes lèvres. « Petite, ne le dis à personne, sinon nous nous quitterons pour de bon. » Je courris immédiatement ma bouche de mes deux mains. À vrai dire, je n'avais eu aucune envie de la perdre, Tata. J'attendis plutôt qu'elle me livre ses secrets. Cependant, à partir de ce jour, Tata ne m'a plus soufflé un mot à propos de l'arbre et du dessin qui s'y cachait. Ensuite, je vins souvent seule près de l'arbre à Tata, le scruter son tronc en haut, en bas, à droite, à gauche, dans l'espoir de trouver un message caché. Mais à part des fourmis, des punaises, des scarabées et du pipi de chien, je ne découvrais jamais rien. Sous le vent de l'automne, les branches de l'arbre de Tata se balançaient doucement. Tout là-haut, les feuilles bruissaient et semblaient parler. Elles en savaient probablement plus que moi. Peu après, Tata est tombée malade. Papa et maman sont venus habiter avec nous quelque temps. Quand la famille et les amis venaient lui rendre visite, Tata fermait les yeux comme si elle dormait. Un jour, Tata s'est sentie mieux. Ce matin-là, elle a pris le temps de se coiffer et de mettre ses fausses dents. Pour sortir, je savais qu'elle irait jusqu'à son arbre. Ça faisait vraiment longtemps qu'on n'était pas allé le voir. Mon Dieu, tous les arbres avaient disparu. Affolée, les tatas cherchaient son arbre des yeux en vain. Là où les arbres avaient si longtemps poussé, il n'y avait plus rien. Un peu plus loin, un groupe d'ouvriers construisait un mur. Tata est restée plantée là longtemps. Très longtemps. Le vent défaisait sa coiffure et soulevait son châle. Ses yeux fins venaient frapper le coin de ses yeux. Brusquement, elle s'est affaissée. Elle a plongé son visage dans ses mains et s'est mise à pleurer. Elle a pleuré, accablée comme un cerf blessé. Là où se trouvait son arbre, elle ne pouvait plus se relever. L'hiver est arrivé. Tata s'est flétrie d'un coup. Elle était vraiment vieille désormais. Elle est tombée encore plus malade que la dernière fois. Elle n'a plus jamais quitté son lit. Petite, m'a dit Tata, je vais me marier. Tu mens ? Mais je vais me marier dans un endroit où tu ne peux pas venir. Avec qui ? Là, Rodrigue disparu. Il est temps que j'aille le rejoindre. Tata s'est mise à rire. Tu y vas avec tes fausses dents ? On n'a jamais vu une mariée avec de fausses dents, dis-je avec sérieux. Tu as peut-être raison. Alors il vaut mieux que je te les confie. Tu me les garderas ? Peut-être reviendrai-je te les demander un jour. On ne sait jamais. Pendant les funérailles de Tata, tout le monde a pleuré, sauf moi. Je savais où elle était partie. Parfois, Tata me rend visite dans mes rêves. Elle porte une magnifique robe de mariée et me dit avec un sourire espiègle, « Petite, tu gardes toujours mes fausses dents ?» Aujourd'hui, le petit jardin du bout de la rue s'est encore transformé. Il a laissé place à une supérette flambant neuve. Chaque fois que j'y passe, j'entends avec un pincement au cœur le bruissement des feuilles dans le vent, les feuilles de l'arbre de Tata.